Kaijak Chula Bai Kaijak Brui Kharui Thanglaikha koktwmao saimankha 10 February salmario Nolungbari ni Gulapi Deborma Doctor Mokol naijaknani hinui Agartalao thangmani nogo kifilui sokphailiya yagulo sawi mankha Seroktoli ni Kopil Deborma Bai hinui O Kharui thangnai Kopil Deborma te Gulapi Deborma no kebo nugui tongkhe sahornani bagui lukurokno koikha Gulapi Deborma ni bufa kokduk 9366933997 एबा 8974758432 o kokduk number o sahornani bagui koikha Bureau Report Simply TV Simo parang mungkin nolong barita. Ponsayat enggak? Ponsayat kai Warrington. Warrington ponsayat kai sini village ni bung kai Pakla village. Pakla village ni kai ponsayat office kai Warrington ta. Nin bung tam kah? Panondo Deborma. Oh, enggak. Tamung mana saya kena nong. Mau kai ani berhasil no. Bo 9 tarik ko phai mapu. 9 tarik ko sampah ni phai meni. Ara khoi hosa thu ka hin khnau tap khaita hekai uloka nogo mokol naina hin mokol naijana hin phai mokol naijana hin sakai bi kaka song bai phun kaijak khairika ana bi kaka song ba ko tla tongba angkai ara thanani kaka song naijana ni hini chawoi nang sabai thana ba hinsa an kaka song tonggo ko tla ang bo bai phun aga ang bo bai mokol naijana bagai ang thanani ma hini chapoi suno ngai da kon cheri mas nar tondi ngai Adino thalia ke 11 tarik khai 10 tarik khai 10 tarik khai bo Agartala thangka 10 tarik Agartala thangma pore he kai iko taksuk jora mono ta bonugia pota boro bota ulo khai khanaka chala bai thango hunoi ngai chalani bum khai tamsikamo Kopil Deborma phung Serotulini nang kai batikai saiman kha bono je Chula Bai thanga hine abo hangkai sing taisa phun khayei taisa phun khayei khnaka kai chamna phone kai khama busajukna phun khayga ta busajuk ana phun khayaro o je Chula ni bahajuk he ani busajuk kharnai ani busajuk bo phun khayaro kai phun khayo kangkaino ang tabung muti jagasi hai nung boro ara sok tongsa ko mokol ajang thang ba himani ang khar phai kai chau kai a khar phai kai na bo Chula Bai hi se kai na ser tuli Kopil Deborma hi chau abo bono chawo bono chau a burin chau an busajuk sata kai amon pore kai ko tabo khusmaya ko bojog bosa saimi yang to hata ta ke baire thana ni hinei Kanau ke kisa tahu apa titik saimi yang to kata. Ngai o je khar thangnai rombong kai bihik besar oktor etong. A Kopil ni kai busa si mangni puk tei boho ko busa maha tong puk tabuk pati puk. Ngai busa juni kai mangni tos si tong baca uci kursi borti kai tong ka ori si tong baca. Ngai tabuk nini busa jeng ni engko busa man letam he. Ani busa mari kai to Ridi no hin chawo mono naidi hin chahata ana borutuk di hinota hin chata an busa mari khai tagbo char tong nutuk di baba ini char tong katuti char rong joli tubi busawo borok bong no khumro le wale ngpati to tong aboro khai sunga subo sasungwe hasal borok wa wale mungkai kere an busa mari a chini param borong saimana na oro phai kai busu tong thoi tong ya bisira borok kaham chan busa mari ekdom nggak tabung nol tam nai angka ani busajukno nogo taisa tunam musungta kifili aben bagui no media rong no tabuk ang honoi masata lukurong no ngkorti ni cha lukurong no nukha kai sahadi phone number ri diwana a phone number riui suno jara borong no manghang kai ano ya phari thun no yang mo phone number bori ro kebo borong no nugui tong hang kai nin busa jeng bum kai Gulapi Deborma nin busa mari mum kai Siribas kami hingkai Sampahawar Atimara Moro thana botong thana tola sujat bong para